Ngidibana nenye yabo. Qala wena tap leya inqobe izibhekse yabo. Sure. Ngiboleke ezami because ezayo zimbi la. Ngibona izibhekse zami. Zizo ezi. Ngathi kuselashisa lelanga. Hayi vele lashisa. Yo mna kwethu. Hloko yakhe iveske yancane kwenze way. Ngonzi into icinga uba uzothi Thembu la we. Sicawula kwethu. Hayi bo. Inyani. Bengike ngabona ke inqobe ezwepha emvuleni mfethu ucabe ezwe zakho ne-Wi-Fi la. Awusile ngo. Yazi nani lecala lobambelele ezinye sihlala njani? Hayi hlathoma. Hayi. 2 rand ezinto for sure. Hayibo. 2 rand ezi. Into engewuthi umcelela inyani. Ucela inyani ujoy zala zakho. La uyabona izalo. Hayi nobubethwa unyumbazeke. Yefoni. Ayiboni ngathi izindabuka Bambe avula lo. Yazi nayo icebo baba. Ndawuhleli game ngoba yabo sinesithukuthezi. Hayi upopa inyani wena. Yazi hayi man. Njengoba uyazi we amadlaleni. Hayi amadlaleni. uyazi we bethi nje. Hawu jikeleni. Hey. Ndoni ngokule. Hayi mina kwethu bawuyazi. Bawuyazi kanikile. Asokoli. Akanike vele bawuyazi kanikile bese. Hayi qala phafu ni. Ala kuwe mfethu. Ala kuwe mfethu. 2 ladies first sometimes. Ngomeli. Ngiyambeke nami lokho. Abo. Vila na top. Pila pa ni. Nginikela yonke impilo yami kuloleli phupho lize liyofizika ngiyazimisela usebenze ngamandla nangokuzikhandla kuze kuyokhanya Apa ibethe. Except you never juggle me band Okay, so we are Hey, no. Masile. Andele